baik nyang tinggai alkhusus di dalam nanggroe, di Aceh, man seluruh Aceh, man sigom Aceh. Dan di perantauan, dari se-Nusantara, Medan, sampai keudéh u Papua. Nyan mandum uroe nyoe geutanyoe mantong dalam keuhidupan meuhuköm deungon mandum huköm nyang na di dalam NKRI, keucuali syedara-syedara geutanyoe di luwa nanggroe. Nyan teubiet dari Malaysia nyan, nyan berarti hana lé meusangkot deungon huköm daripada NKRI. Nyan pun nyang mantong menggunakan paspor RI, nyan teutap geutanyoe mantong disebut warga negara RI. Jadi nyan saboh sisi harôh tapaham ilée nyang sabe-sabe lôn sampaikan, di samping geutanyoe karakter saboh bansa Aceh nyang hanjeuet kompromi, yaitu saboh bansa nyang bermaruah, nyang bermartabat, nyang setara deungon bansa donya, nyan hanjeuet tapeugadôh. Tapi nyan sejarah, Teungku. Sejarah. Tapi dinoe ka beda. Ka beda, hana lé lagée lam sejarah. Nyan seunang, hana seunang. Jadi harôh tasampaikan kiban nyang teujadi. Hanjeuet lé tanyoe meusom-som, hanjeuet lé tanyoe fanatik buta, hanjeuet lé pakai menggunakan pola-pola sempit, ortodok. Nyan hanjeuet lé. Jadi meunyoe memang kondisi lagée nyan, teutap harôh tasampaikan. Kemudian sabe lôn peugah, geutanyoe harôh berkarakter dunia. Karakter dunia tu jeuet takalon di nanggroe-nanggroe luwa, negara-negara luwa, baik nyan setingkat Malaysia kiban kehidupan dalam segala aspek, budaya, ekonomi, politik, beragama, tu jeuet takalon. Karena Islam geutanyoe rahmatan lil alamin, jadi kon di Aceh mantong Islam, man seluruh dunia Islam. Maka ketika geutanyoe tapakai pola kehidupan tateupeue droe sebagai bansa dunia, berarti geutanyoe hana lé tagunakan fanatik buta. Hana lé tagunakan dengan pola-pola ortodok, berarti ka jeuet takalon dunia luwa. Kiban di Turki, kiban kehidupan di Turki, nyan Islam cit mandum. Kiban Arab, nyan Islam cit mandum. Kiban Maroko, nyan Islam. Jadi ketika geutanyoe ka tagunakan pola pike dunia, berarti geutanyoe hana benturan deungon peue mantong. Nyoe nyang harôh tamiliki oleh geutanyoe bansa Aceh di era neumat beudé bang jih. Ureuëng sipil nyoe hanjeuet, harôh disom seusom-som jih. Nyoe harôh neupaham ulôn droeneuh, nyoe hana peureulée lôn jelaskan nyang panyang. Dan kemudian, geutanyoe peureulée cit tahôi panglima-panglima wilayah nyang hana terkontaminasi deungon partai, nyang uroe nyoe hana peureumeun. Karena le dinoe nyang sajan seperti si Malik Muzakir Manaf nyan, kemungkinan kon panglima-panglima nyang muprang, nyang panglima lahé thon 2005. Nyan kemungkinan, beuh, kemungkinan. Karena awaknyan hana kuat ideologi. Karena nyan ka saat-saat ikeuneuk peugöt menyerah. Ha, saat-saat ikeuneuk peugöt menyerah, mungkin awaknyan keuh inoe nyang sajan-sajan. Malah kon awaknyan dum gara. Ureuëng nyang hana pernah dalam pasukan dianggap ka jeuet pasukan, ka kheun panglima. Nyan nyang teujadi. Tapi nyan pun hana tapersoalkan geutanyoe. Nyang tapersoalkan adalah kebijakan nyang dimenyerah dan dipeumenyerah, kebijakan nyang dipeutalo prang dan talo prang oleh gerombolan Malik. Nyan keuh pertanyaan nyang salah. Dan kemudian dilahirkan partai-partai politik, nyan keuh partai PA pun sumber daripada pengkhianatan. Bendera bintang buleuen digantoe deungon bendera Aceh tuléh. Nyan beuneupaham lôn. Maka bék na meulumpoe bendera nyoe lom na lam MoU hana, Teungku Meutuah. Hana. Karena pakon? Ka dipeugöt, peue kheun, bargaining, peue kheun, barter kheun, barter. Ka dipeugöt barter antara bendera bintang buleuen deungon partai. Nyoe keuh maka lôn peugah, PA nyoe keuh pengkhianat Aceh nyang paleng rayeuk. Pengkhianat perjuangan nyang paleng rayeuk nyang keuh PA. Ha, nyan neucatat nyan. Bak-bak tembok jeuet tuléh. Bak-bak pat mantong, bak pageue-pageue ureuëng kapeue neutuléh laju nyan. Nyan sumber masalah. Maka awaknyan dilée harôh tapeureubah. Meuh han jalan Teungku Meutuah. Han jalan revolusi akan dihalang, dihadang di awaknyan, karena awaknyan mengganggu kepentingan nyang teungoh nikmat lagoena, karena teungoh di euforia lagoena. Tapi alhamdulillah, mandum bansa Aceh lintas timu, lintas barat geutanyoe po lôn hana peue khawatir Teungku Syeki. Han akan rayeuk lé awaknyan, han akan na lé, paih cok kursi duek bak ikeue leuen keudroe, jeuet keu pungo. Maka cok péng peupungo kali nyoe. Khusus di PA. Ha, khusus ibu. Nyang laén saban, tapi nyoe khusus, keuneuk peukhusus. Semoga hanco awaknyan, hanco mandum. Hanco mandum, bergerak lom Aceh Merdeka. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Nyoe lôn peukuat laju, han akan lôn piôh, meunyoe gohlom hanco awaknyan ilée mandum. Nyoe ka hanco awaknyan, nyan baru geutanyoe akan bergerak kembali. Maka revolusi pun akan menjadi saboh solusi untuk kembali kepada merdeka. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Jadi nyang keu lagée nyan nyang peugét lôn buka mukadimah sabe-sabe, semoga ureuëng droeneuh bahwa dalam gerakan revolusi nyoe adalah sipil kheun. Jadi kon bersenjata, hana peue khawatir, masa sira pun hana diganggu oleh TNI dan polisi, hana diganggu. Bak peukheun referendum pertama, nyan hana diganggu. Karena murni kekuatan rakyat. Tapi baru kemudian kepada kekuatan yang kedua, baru ka berhadapan dengan perintah komando daripada panglima. Baru lé TNI dan polisi na alasan untuk dihadang. Nyan pun watée masa nyan gohlom na undang-undang. Ha, gohlom na undang-undang, karena undang-undang iteubiet kebebasan nyan 98. Lheueh jatuh Soeharto, nyang kheun reformasi. Jadi sigohlom nyan gohlom na undang-undang, maka dianggap subversif. Istilah Soeharto subversif. Jadi meunyoe na aksi geutanyoe untuk tanyatakan sikap, ka ipeugah subversif. Karena nyoe ka dipeugadôh subversif nyan, maka nyoe keuh jeuet tapeugöt keuseumpatan geutanyoe untuk tagunakan deungon cara-cara hana tagunakan kekerasan, tapi tagunakan civil power, kekuatan rakyat. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara. Jadi bék galak nyang susah, bék galak nyang plueng-plueng lam gli, nyan sab ka habéh masa. Keuneuk eu korban 30 ribée. Bék jak lakée tanggong jaweueb bak lôn nyang gohlom korban. Nyang ka korban neuseungab droe, hana peugah bak si Malik nyang bak mafia Singapura nyan. Hana neupeugah. Bak lôn nyang gohlom korban, bak lôn lakée tanggong jaweueb. Tapi hana mandum ureuëng nyang memang ka dicuci utak lé peuté-peuté gerombolan. Nyan lôn sampaikan bak ulôn. Nyan seumaken keras, seumaken teugas. Jadi geutanyoe nyoe harôh tasampaikan. Meunyoe hana tasampaikan seumaken keras dan teugas, jadi rakyat mantong dipeutakot-takot. Maka ureuëng droe uroe nyoe hana peue teumakot. Nyoe mahasiswa ka bergerak beuh. Mahasiswa ka bergerak adalah untuk menghindar bék na lé gerakan-gerakan kekerasan. Karena nyoe adalah dapat, hana stop, hana, dapat mengganggu kedua belah pihak keamanan. Baik nyang RI keudroe ganggu, Aceh ganggu, akhé jih nyang risiko peue? Rakyat. Ha, jadi maka nyoe tahindar bék na lé terjadi kekerasan, masalah perjuangan harga mati untuk talanjutkan perjuangan dengan segala cara selain dengan cara-cara kekerasan. Tapi tetap hana pantang beuh, bék teusalah paham. Hana pantang meunyoe ureuëng droeneuh, tapi sampai ureuëng 18 thon, siôn bulée pengkhianat dan penjajah hana duru. Karena ureuëng nyang terjadi di Aceh, penjajah dan pengkhianat, tok awak peuté gerombolan si Malik cit. Hana laén. Nyoe harôh neupaham. Maka meunyoe gohlom habéh awaknyan, hana akan bergerak lé perjuangan. Maka nyoe keuh nyang peuhabéh awak nyoe, nyoe keuh revolusi uroe nyoe. Hana cara laén, syedara. Maka bergerak mandum. Wahai aneuëk lôn mahasiswa, fokus ju. Bék lalée lé syedara lôn, aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa. Dari Banda Aceh sampai keu di u Teumieng, sampai keu na u Lhokseumawe. Ha? Jadi nyan mandum ureuëng droe nyang na kampus-kampus di Sigli dan bat mantong nyang na kampus, uroe nyoe neupeugöt ateueh nama pelopor revolusi. Nyoe bergerak aju. Hana keucuali. Hana keucuali. Cok sikap keudroe. Hana meucéh kon ata Teungku Syeki nyan, ata ureuëng-ureuëng droeneuh. Mandum ata gerakan ureuëng droeneuh masing-masing. Teungku Syeki hanya menyampaikan penerangan-penerangan, penjelasan-penjelasan. Semoga bék na lé teumakot bansa Aceh. Bék lé dipakai urat teumakot bansa Aceh. Neupakai urat beurani. Nyan karakter bansa Aceh nyang harôh neupaham, syedara lôn. Watée lôn peugah lhée boh karakter, peue karakter phon? Karakter bansa Aceh adalah karakter saboh bansa nyang setara deungon bansa donya. Han geutem sagai-sagai jeuet bansa nyang jeuet bansa lamiet, nyan harôh neupaham. Tapi peue uroe nyang teujadi? Dipeulamit geutanyoe. Dipeulamit oleh peuté gerombolan-gerombolan Malik, gerombolan Malik dan Muzakir Manaf uroe nyoe nyang meueuforia ateueh kesengsaraan bansa Aceh, ateueh jipeugét, jipeulamét bansa Aceh, awaknyan nyang cok nikmat uroe nyoe. Nyan syedara-syedara lôn harôh neupaham. Maka jalan satu-satunya untuk tapeuhabéh keudéh awaknyan deungon keukuatan revolusi. Baru awaknyan akan sadar. Meunyoe ka sadar, jeuet tateurimong. Nyan baru tapeugah hana benci keu bansa, hana tapeugah permusuhan bansa, harus kembali dan sita harta-harta nyang ka dikumpôi dari keujahatan MO Helsinki. Kumpul mandum harta bak soe, kembali bak perjuangan. Lagée nyang ka ikoh-koh beudé bansa Aceh, harôh bayeue kembali beudé. Kompensasi nyang dijok oleh Jakarta untuk bayeue beudé, tapi dicok keu awaknyan mandum, hana ibayeue keu rakyat. Maka rakyat wajéb tuntut lakée tanggung jaweueb bak peureuté gerombolan nyan nyang ka ipeukaya droe ateueh ikoh-koh beudé. Dan meunan cit teuntra-teuntra nyang ka dibubarkan uroe nyoe hana iboh yuem, nyang jipeugah cuma 3.000, keumudian nyang 3.000 nyoe pun hana keuseujahteuraan mandum, beudôh ureuëng droe lakée tanggung jaweueb bak gerombolan Malik dan Muzakir Manaf. Nyoe uroe nyoe harôh neupaham, lôn peukuat laju, seumantong lôn udeb, keucuali ka geutarek nyawöng lé Allah, baru lôn hana lôn beugeurak lé. Maka seubab nyan kheueh, meunyoe neupreh bak lôn sidroe, hana mungken ék tageurak. Maka geurak mandum-mandum bansa lôn bansigom donya, meukumpôi droe mandum, peugöt saboh peurhitungan deungon peureuté gerombolan Malik ngon gerombolan Muzakir Manaf nyan, dan baru droe jeuet tanyatakan sikap bahwa bansa Aceh adalah bansa nyang meurdeka, nyang meudaulat ateueh tanoh ié berdasarkan sejarah. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Jadi bék jak goyang, jak goncang lôn, hana, han keumah. Karena geutanyoe ka lheueh talewat mandum fase, mandum jameun talewat, mandum jameun 76 sampai jameun uroe nyoe mantong bak garéh peujuangan. Tapi pengkhianat-pengkhianat nyan dikirém lé ureuëng sidroe sapat untuk dia peugoncang. Oh, han keumah Teungku. Han keumah Teungku. Karena ka pakai karakter bansa Aceh nyang hana akan pakai urat teumangkot, nyan kheueh adalah bansa Aceh. Meunyoe ureuëng droe uroe nyoe mantong neupakai urat teumangkot, payah na tanyong bak ureuëng syiek droeneuh, peue memang keuturonan-keuturonan Aceh asli atau kon? Nyoe lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, karena bansa Aceh kon bansa teumakot, kon bansa siap jeuet keu lamiet, kon bansa siap menyerah. Bansa Aceh hana pernah menyerah dalam sejarah dunia. Pakon kemudian bak MoU Helsinki dimenyerah uroe nyoe, dipeumenyerah uroe nyoe, sangat menyakitkan, sangat memalukan dalam sejarah saudara-saudara. Maka untuk tahilangkan kalimat-kalimat menyerah nyoe, maka kumpôi geutanyoe bak revolusi saudara-saudara. Nyoe subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saudara-saudara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Nyoe harus tameu'en laju-laju saudara. Han jeuet piôh. Sampai beutumbang partai PA nyang partai pengkhianat nyang paling rayeuk lagoena berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan adalah partai nyang paling menjijikkan nyan. Maka uroe nyoe bék jak peugah nyan partai pejuang. Nyan partai lahé dari rahim pengkhianatan. Nyan partai lahé dari dikumpôi keubeue, meukumpôi keubeue, hana meunikah. Nyan keuh partai PA. Jeulaih. Saudara-saudara lôn mandum, bansa lôn mandum, serukan kalimat-kalimat nyan agar bansa teuh hana lé meurasa teumakot. Karena deungon hadir lom aneuk-aneuk mahasiswa, mandum ban Aceh, ban seluruh Aceh hadir dan meunan cit talakée dukungan pada mahasiswa-mahasiswa Aceh nyang na di Jakarta dan mandum masyarakat-masyarakat Aceh Jakarta. Talakée dukungan mandum. Karena ureuëng nyan dari awai kon didukung referendum segala macam dari ureuëng tuan Jakarta mandum. Bék dia peugah ureuëng Jakarta ka lheueh punggong nyoe, ka lheueh punggong jih nyang berkorban mati-matian. Nyoe keuh bék lé taciptakan permusuhan saudara. Mandum geutanyoe bansa Aceh ban sinisab meudoa. Nyoe adalah nyang ka geupeugét moto oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Maka geupeugah lé Allahyarham, hana peunawa bak musoh, hana peunutôh bak pengkhianat. Nyoe bék lé tadeungoe adalah miem-hiem pengkhianat saudara lôn tu. Nyoe nyang geusampaikan dua boh sagai kalimat wali nyang geusampaikan, nyoe jeuet tapeuluah bak jameun uroe nyoe saudara lôn. Maka wali geupeugah, geusimbolkan dua boh benteng, dua boh pondasi nyang geutanom bak jiwa bansa Aceh. Nyang saboh, beugeutatau peue droe teuh na bansa saboh neugara nyang na lam seujarah. Maka geupeugah successor state, successor state, berarti saboh neugara sinambong nyang uroe nyoe ka tajok keu Indonesia harus talanjutkan perjuangan, harus tatarik kembali dengan cara-cara peue mantong nyang kheun wali. Maka kembangkan sesuai dengan zaman. Zaman nyang ka lheueh tameuhabéh-habéh, tamuprang segala macam, korban bangsa, tapi ternyata dipeumenyerah oleh Peuté Si Malik dan Muzakir Manaf, dimeuseunang-seunang, dimeueuforia, dikumpôi harta jatah-jatahan yatim dan janda bak awaknyan mandum dan harus lakée tanggung jaweueb dan sita harta-harta awaknyan. Nyan nyang geutanom. Nyang saboh teuk, Peue geutanyoe wali? Bahwa bansa Aceh adalah bansa nyang setara deungon bansa dunia, kon bansa lamiet, kon bansa nyang deungoe peurintah daripada bansa. Nyan geutanom di wali. Peue nyang teujadi uroe nyoe di Aceh? Ka dipeunyerah, ka dipeutalo prang, maka akhé jih geutanyoe lagée mie keueung, ka lagée manok dipoh bak lusong. Nyoe keuh nyang dipeuhina lé peuté geurombolan Mali. Maka bangkit bansa lôn uroe nyoe, bangkit bansa lôn uroe nyoe, angkat kembali harkat martabat bansa tanyoe ateueh dasar keukuatan droe, hanjeuet lé tagunakan keukuatan awaknyan. Nyoe beujeulaih syedara-syedara lôn. Kru seumangat, kru seumangat mandum bansa lôn bansigom donya. Göt Teungku Adat Aceh Nazaruddin, nyan éh dilée mukadimah, nyang jeuet tamong, tamong laju. Arka Al Zayan, Arka sedang menonton, Sultan Malikul Alam sedang menonton, Munar Murasa, neutulông peugöt laju kanto-kanto di SRA seluruh kabupaten nyan baru jeuet keureuja bansa. Göt Teungku Munar, nyang keuh Dewan Revolusi nyan keuh adalah saban cit sebagai, peue kheun tapeugah, sebagai perwakilan. Karena geutanyoe di SRA nyoe jeuet tapeugöt kanto nyang saban, karena memang nyan keterbatasan geutanyoe Teungku Munar. Maka uroe nyoe jameun ka modern, nyang penting pos-pos geutanyoe nyoe na.